Gak mau berarti sejam. Itu keras boy. Iya. Berapa? Gelangan pengaruh. Lupang kalau gak suren. Bisa kan? Ya? Jalan suren. Iya. Gak suren itu buru tiga. Tapi yang regane piro niki? Ngatur muni kita 300 oleh 400. Ngatur ini kita ini mana Mbak mau di atas 500. Jalan suren mana lho? Jalan suren 500. Ngopo iki? Iya. Sama lho. Untuk jadi cikin. Iya, ini apa? Ada apa ya? Ibu. Ada ini. Kain dulu. Iya, ini ada. Itu lah bang.
gak ngono berarti sejam. Itu kerak kowe. Enggak ada. Iya. Kakak. Gelangan sangar ya. Lupa kalau salah suren. Bisa kan? Ya? Salah suren. Iya. Salah suren itu perlu dikali. Tapi ada anak gani piro niki? Iki sejakar muni kita 300 oleh 400. Nah, terus ini kita punya mana Mbak mau di atas 500. Salah suren mana lu? Salah suren 500. Ngomong kayak iya. Sama lagi. Untuk jenis-jenis cikin. Iya, ini aku. Apa ya? Bu. Kalau ini. Kain dulu. Iya, ini kalau. Itu lah kon. Ini gak ngono berarti sejam. Itu kerak kowe. Enggak ada. Iya. Kakak. Gelangan sangar ya. Lupa kalau salah suren. Bisa kan? Ya? Salah suren. Iya. Salah suren itu perlu dikali. Tapi ada anak gani piro niki? Iki sejakar muni kita 300 oleh 400. Nah, terus ini kita punya mana Mbak mau di atas 500. Salah suren mana lu? Salah suren 500. Ngomong kayak iya. Sama lagi. Untuk jenis-jenis cikin. Iya, ini aku. Apa ya? Bu. Kalau ini. Kain dulu. Iya, ini kalau. Itu lah kon.
Gelangan sangar ya. Lupa nggak lega, keren. Bisa kan? Jalan Sunan. Iya. Keren dulu tiga hari. Tapi ada anak gani piro nih? Pengatur, ini kita tolong ngatur, oleh petang ngatur. Pengatur ini kita ini mana mbak mau di atas 500. Jalan Sunan larang loh. Jalan Sunan 500. Ngomongin kayak gitu. Iya. Sama lagi. Untuk dijepit-jepit sih. Iya, ini nabi lah. Apa ya? Bu, kau nggak ini? Kain dulu. Iya, ini kau nggak? Itu lah kau. Ini gak mau berarti sejam. Kita keras boy. Enggak kan? Iya iya. Berapa? Gelangan sangar ya. Lupa nggak lega, keren. Bisa kan? Jalan Sunan. Iya. Keren dulu tiga hari. Tapi ada anak gani piro nih? Pengatur, ini kita tolong ngatur, oleh petang ngatur. Pengatur ini kita ini mana mbak mau di atas 500. Jalan Sunan larang loh. Jalan Sunan 500. Ngomongin kayak gitu. Iya. Sama lagi. Untuk dijepit-jepit sih. Iya, ini nabi lah. Apa ya? Bu, kau nggak ini? Kain dulu. Iya, ini kau nggak? Itu lah kau.
gak ngono bareng sejam. Itu keras kowe. Enggak kan dulu digawe. Iki. Bakal. Gelangan sangar ya. Lupa nggak lah suren. Bisa kan? Kalau suren? Iya. Suren itu perlu dikali. Tapi anak gani piro nih? Iki ngatur. Muni kita tolong ngatur oleh kata ngatur. Ngatur ini kita sih punya mana mbak mau di atas 500. Kalau suren larang loh. Kalau suren 500. Ngomong kali. Iya. Sama ngerti. Untuk jenis-jenis cikin. Iya, ini apa? Ada apa ya? Bu, kalau ini. Kain dulu. Iya, ini kalau. Itu lah kon.